àwọn èèyàn kan níṣẹ́ tí mo gbé dání lágbára, ẹ̀rù bà wọ́n wípé babaláwo lè pa mí. ẹ̀rín wá ń pa mí, mo ní ṣé babaláwo ló dá mi ni. ǹjẹ́ babaláwo mọ tí ń dà nínú ìyá mi? ọjọ́ tí wọ́n kúkú bí mi wọn ò sọ wípé ń kéwì. bí a ṣe fún mi lóko tó, kò sẹ́ni tó pè mí lákéwì ìdùnnú lọ́jọ́ súná. a jẹ́ wípé tí babaláwo ò bá mọ tí ń dà lọ́la, a jẹ́ wípé rọ́gán ni gbogbo wọn ń pa. ìbá ṣe pé babaláwo lóògùn ni, kí ló dé tó ń béèrè nígbà èèyàn fẹ́ wọlé tó níta ló wà lẹ́yìn ilẹ̀kùn. ẹni tó wá wọlé tán, ó wá ń sọ wípé kí ló bá wá. ìbá jẹ́ wípé àmọ̀ onímọ̀ la ní ọ́, ó yẹ kó o mọ tó jẹ sùn kó tó sùn lálẹ́ àná. bó o bá wá tún mọ̀, ó yẹ o mọ ibi tí ó rè bó dọ̀la. ó yẹ kó o sọ wúkú tí ó kù nígbà tó wà ní ayé, ó yẹ kó o sọ iye ìrìn àjò tí ó rìn. babaláwo ó yẹ kó o lè sọ iye omi tí ó mu. àní babaláwo tó mọṣẹ́ tó gbójú parí, ó yẹ kó o mọ iye àgbàdo tá a bá bù sọ́wọ́ láì sí ìkáfẹ́ nìkankan. àṣé babaláwo ń parọ́ tán ni jẹ ni. àwọn àlùjànnú tí ń lògùn ò lágbára rárá, olúwa ọba nìkan la lágbára, ọba ọ̀gá àgbà. La ilaha illallah nìkan ló yẹ kí gbogbo owó máa pè. kò sóògùn, bẹ́ẹ̀ ni kò sọ́bà kan. ọba mímọ́ lọ́ba alágbára. ìtànnìjẹ ni pé ká mórí òkété, ká mórí alábàáhùn kúnra wọn. ohun tó ń jóògùn kankan ò sí lẹ́yìn tọ́ba mímọ́ bá ní ogún, ẹ lọ kó gbogbo ìdọ̀tí júùnù. ọba mímọ́ ni ẹjẹ́ àsìn òun nìkan lọ́ba tó tó dúró tì ó. ọba alágbára gíga nìkan lọ́ba tó tó képe, ọba tó tó dúró tì, ọba tó tó dúró tì, ọba tó tó dúró tì, ọba tó tó dúró tì ló yẹ ká pè. ọba tó dúró tì, ọba tó gbára lé. ọba ṣèyí òun fẹ́ni tó fẹ́, ọba tí ń pani tí ń jí ni. bẹ́ẹ̀ nìkan bá lérí ikú sí mi bí n bá wá kúnjọ́ òun kọ́ ló pa mí, ọ̀yájú ni ọba mímọ́ ti fẹ́ pa mí tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀. ká tó wá sọ wípé ọba mímọ́ ò kí dójú tẹrú ẹ̀ rárá. sábàbí àbúrò ò ní ṣe sábàbí ẹni bá ń jíṣẹ́ olúwa. bí n bá lóògùn kan ní kọ̀rọ̀ nìkan lọ́wọ́ babaláwo lè bà mí tàbí níṣègùn.